Салам алейкум, гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр. Малум тирвал, 2021 лагьай йисан 20 лагьай январдиз Дагъустандин автономия арадал атана 100 йис тамам жезва. И вакъиадиз талукьарна къе чи Эминхуьруьн библиотекада мярекат кьиле физва. Къе чи мярекатдал мугьман яз атанва чи хуьруьн агъсакъалдин советдин член Исмаил Ахмедов, Куьредин хабарар газетдин отделдин редактор Хазран Къасумов, Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Агамирзоев Алимирзе, чи культурадин кӀвалин художественный руководитель Асан Селимов, чи школадин муаллимар Жейран Мирзоева, Гуьлханум Наврузова ва гьанин пешекарар тир Раижа Жигерова, ФатӀимат Османова ва гьакӀни чи школадин аялар. Заз чи школадин муаллимрихъ галаз санал эвелдай Дагъустандин автономиядин тарихдикай ихтилат ийиз кӀанзава. Дагъустандин Автономный Советрин Социалистический Республика. Ам 20 лагьай асирдин сифте кьилерай Урусатдин пачагь тахтунай вегьиник, 1917 лагьай йисан октябрдин инкъилабдихъ фялейрин, лежберрин ва аскеррин советар Россиядин Социалистический Федеративный Советрин Республика тешкилунихъ галаз алакъалу яз арадал атана. Эгер чна тарихдин ктабдин чирдиз вил вегьейтӀа, аквада хьи, дагъларин уьлкведа Урусатдин империядихъ 1860 лагьай йисан апрелдилай акатна. 60 йисан девирда инкъилаб жедалди пачагьдин администрацияда Дагъустандин экономикади, культуради, сиясатди империядихъ галаз санал виликди камар къачун патал хейлин алахъунар авуна. Дагъларин районра, хуьрера хейлин дегишвилер туна. Дагълух маканда хуьруьн майишат, алиш-вериш, малдарвал вилик тухудай мумкинвилер арадал гъана. Чка-чкада светский школаяр, вузар, культурадин маканар ачухна, милли интеллигенция арадал атана. 1920 лагьай йисан ноябрдиз Темирхан-Шурада Дагъустандин халкьарин чрезвычайный съезд кьиле фена. Анал РСФСР-дин милли крарин рекьяй нарком Иосиф Сталина Дагъустандин Советрин автономиядин гьакъиндай декларация малумарна. 1921 лагьай йисан 20 лагьай январдиз вири Россиядин Центральный декретдин бинедаллаз Дагъустандин Автономный Советрин Республика тешкилнавайди тестикьарна. ЦӀийи республика РСФСР-дин къурулушдик акатна. ДССР 10 округдикай ибарат хьана: Авар, Анди, Гуниб, Дарги, Къази-Къумухдин, Къайтаг ва Табасаран, Куьре, Самур, Темирхан-Шура, Хасавюрт ва Каспий гьуьлуьн къерехда авай мулкни. Са тӀимил геж хьиз ДССР-дик Къаранагъайдин, Къизлярдин, Крайновкадин, Тарумовкадин районарни, Кизляр шегьерни кутун хъувуна. Винидихъ къейднавайвал, декретди Дагъустан АССР-дин сергьятар тайинарна, миллетрин арада мулкар патал авай гьуьжетрал эхир эцигна. Республикадин регьбервал гудай органар, закондин бинедаллаз месэлаяр гьалдай гьалар арадал гъана. Яваш-яваш ДССР халкьдин майишат вилик тухунай Кеферпадан Кавказда лап кар алай регион яз кӀвенкӀвечийрин жергеда гьатна. Дагъларин уьлкведин халкьари ва гьа вахтунда дуьз къарар кьабулайдал, виликди фидай важиблу рехъ хкягъайдал къе са шакни гъиз жедач. Ида республикадиз вичин мулкар хуьдай, халкьдин майишатдин жуьреба-жуьре хилерай виликди фидай, дагъвийри чпин яшайиш хъсанардай мумкинвал ярамишна. Республикадин мулкариз талукь яз гуьгъуьнин йисара мадни дегишвилер арадал атана. 1922 лагьай йисан 16 лагьай ноябрдиз ДССР-дик Терский губерниядикай хкудна Къизлярдин округ ва Ачикулакский район кухтуна. Истисмарвиликай, ханарикай, беглерикай, граждан дяведикай азад хьайи дагъвийри гьар са хиле гьахъсагъвилелди кӀвалахна. Абуру хъсан патахъ жезвай дегишвилер хушвилелди кьабулна. 1923 лагьай йисуз республикадин зегьметдин агалкьунар РФСР-дин Зегьметдин Яру Пайдахдин ордендалди къейдна. 1928 лагьай йисан 22 лагьай ноябрдиз республикада округдин ва районрин чкадал 26 чӀехи тушир гьукуматар ва кьве лап куьлуь гьукуматар тешкилна. 1929 лагьай йисан 3 лагьай июндиз и тешкилай гьукуматар къуватдай вегьена ва районар арадал гъана. 1931 лагьай йисан 6 лагьай сентябрдиз ДАССР Кеферпатан Кавказдин крайдин къурулушдик кутуна. 1937 лагьай йисан 12 лагьай июндиз вири Дагъустандин Советрин адетдилай къецяй кьетӀен ихтиярар 11 лагьай съездал ДАССР-дин Конституция кьабулна. 1965 лагьай йисуз Республика Ленинан, 1970 лагьай йисуз Октябрдин революциядин ордендалди къейдна. 1993 лагьай йисан 25 лагьай декабрдиз Россиядин Федерациядин Конституция къуватда гьатайдалай гуьгъуьниз ДАССР-дикай Дагъустан Республика хьана. Алай вахтунда республика 10 шегьердикай ва 42 райондикай ибарат я. Республикадиз РД-дин кьили регьбервал гузва. Халкьдин Собраниеди важиблу законар кьабулзава. РД-дин гьукуматди халкьдин майишат идара ийизва. Советрин девирда арадал гъайи Дагъустандин гьукуматдихъ гьар са рекьяй йигин еришдалди вилик фидай еке мумкинвилер хьана. Республикада хейлин заводар, фабрикаяр, кӀелдай чкаяр, медениятдин маканар эцигна. Экономика, меденият вилик фена. Рекьер туькӀуьрна, дагъвийрин аялриз кӀелдай, кӀвалахдай, яратмишдай вири жуьредин къулайвилер арадал гъана. Дагъустан промышленность, хуьруьн майишат, илим, меденият, спорт, искусство вилик фенвай республикадиз элкъвена. Политикада, гьукуматдин къурулушда, илимда, искусствода, литературада, спортда зурба агалкьунар къазанмишнавай дагъустанвияр, гьа гьисабдай яз лезги халкьдин векиларни республикадилай, Россиядилай къецепатани машгьур хьанва. Абурун баркаллу крарилай жегьилрини чешне къачузва. Къенин йикъакай рахайтӀа, республикада хъсан патахъ кьиле физвай дегишвилери, зегьметчи инсан патал тухузвай сиясатди гьар сад шадарзава. Дагъустандин халкьари стха халкьарин арада аваз абад, агьвалу гележегдихъ камар къачузва. Виридан гьакъисагъ зегьметдалди къазанмишзавай агалкьунрин бинедаллаз къенин несилди мадни виликди зегьметдин гъалибвилерихъ инанмишвилелди камар къачузва. Абуру Россиядин Федерациядин гьукумат чи республика къудратлу, къуватлу авунин, халкьдин яшайиш хъсанаруник чпин зегьметдин пай кутазва. Чаз инал чи хуьруьнви агъсакъал, хуьруьк вичин чӀехи зегьметдин пай кутазвай Ахмедов Исмаил халу атанва. Исмаил халуди чаз чизвайвал, тарих хуьруькай ктабни кхьенвайди я, тарихдикай. Ва гьакӀни вичин хайи хуьр арадал хкиз гзаф зегьмет чӀугвазвайди я. Исмаил халу, чаз куьне хуьруькай, кӀваликай, куьне ийизвай зегьметдикай ихтилат авуна кӀанзава. Къе инал рахай юлдашри лагьайвал, чна пака чи макан тир Дагъустандин автономный республика хьунин 100 йисан юбилей кьиле тухузва. И сувар заз квез виридаз, чи хуьруьн жемятдиз, чи районэгьлийриз, дагъустанвийриз виридаз мубаракиз кӀанзава. Къуй чи Дагъустан вилик фидай, мягькем жедай гьахьтин республика хьурай, агъзур йисарал фирай вичин яшай асирдиз. Квез чизвайвал, Октябрдин революция хьайи вахтунда Россиядин къерехра сифте Октябрдин вацра хьайи революциядин вахтунда Центральный Россияда Советрин гьукумат гъалиб хьайитӀани, ну, къерехар гьамишанди амукьнавай тир, Советрин гьукумат тайин хьанвай тушир. Та атана 20 лагьай йисалди Дагъустанда Советрин власть хьанвачир. Деникинчияр, туьрквер, гьар жуьредин абур амай тир гьа вахтунда. Дагъустандиз атайди 18 лагьай Красная армия. Гьа армияди халкьарни иштираквал аваз Дагъустан азад авур вахтунда атанвайди Дагъустандиз Темирхан-Шура гьавайдини меркез тир Дагъустандин, гилан Буйнакский шегьер, Иосиф Виссарионович Сталин атана, ам миллетрин рекьяй нарком тир Российский Федерациядин гьа вахтунда. Ада ноябрдин вацра малумарна гьа съезддал Дагъустан автономный республика я лагьана. Гьадалай гуьгъуьниз 21 лагьай йисан 20 лагьай январдиз Центральный исполнительный комитетда Москвада тестикьарайди я Дагъустан автономный республика я лагьана. ГьакӀ хьайила чна 20 лагьай январь 1921 лагьай йисан гьамишанди кьиле тухузвайди Дагъустан тешкил хьайи югъ лагьана. Гьа вахтунда Дагъустан автономный республика хьайи вахтунда 10 округдикай ибарат тир. Гьабур кваз гьа жергеда яз чи патани Куьре округ хьана, и Куьре округдик Кьасумхуьруьн, Хив, Кьурагь, Агъул ва Мегьарамдхуьруьн районарни гьа и Куьре округдик квайди. Октябрдин революцияди Дагъустандин халкьарин уьлкведиз гьич гуьзет тавур хьтин, гьич фикирдизни къвен тийидай хьтин дегишвилер тунва. Эгер чна къачуртӀа чун яшамиш хьайи чи хуьрер, советрин власть жедалди чи хуьрера са жуьрединни къулай шартӀар авай тушир. Инсанриз кӀел-кхьин чидачир. Начагъ инсанар сагъардай пешекарар эсиллагь авайди тушир. Гзаф инсанриз чпин мулкни никни авайди тушир. Советрин гьукумат хьанмазди чкайра гьукуматдин органар тешкилна, советар ва вири ихтиярар гьабурун хиве туна. Сифтени-сифте советрин властди халкьар савадлу авун паталди серенжемар кьабулна. Вири хуьрера школаяр ачухна, сифте абур хсуси кӀвалера хьайиди. Гуьгъуьнлай чкадин халкьарин куьмекдалди мектебар эцигна. Анриз Урусатдай муаллимар желбна. Вирида чида хьи, чи хуьрера Урусатдай атай гадайри, рушари чи аялриз гьихьтин чирвилер ганатӀа. Нетижада виликдай кӀелай ксар авачир чи хуьрерай кӀелай ксар, алимар, гьахьтин еке тир пешекарар акъатна. Мисал яз чна къачуртӀа чун ина авай хуьрерикай Абдурахманов, Асалиев, Селимов, Гуьлмагомедов, ибур гьа вахтара сифте яз кандидат наукар яз чи арара акъатнавай инсанар я. Идахъ галаз сад хьиз советрин властди инсанар сагъарун патални еке дегишвилер туна. Чи хуьрериз духтурар желбна ва гьар совет авай чкада медпунктар ачухна. Нетижада гзаф азаррин вилик пад кьадай мумкинвилерни хьана. Идахъ галаз сад хьиз хуьрера колхозар тешкилна, инсанриз кӀвалахдай мумкинвилер гана. Гьар са хизандиз чпин хсусиятдизни техилар цадай чкаярни гайиди. Жемятрин куьмекдалди колхозра мал-къарадиз фермаяр эцигна, складар, идарайрин дараматар эцигна, клубрин, библиотекайрин дараматар эцигайди я. А вахтунда вири са кепекни пул расход тавуна, вири жемятдин куьмекдалди авур кӀвалахар я. Колхозар советрин гьукумат хьайи вахтунда махсус машинрал, тракторрал, комбайнрал ва маса тадаракарал таъминар авурди я. Гзаф хуьрера магазинар, почтунин отделенияр, телефондин, радиодин идараяр ачухайди я. Инал алай инсанриз чӀехибуруз чизва, гьи вахтара гьабур хьайиди ятӀа чи хуьрера. Са кьадардин къизилвилер, дегишвилер гайиди. Амма и вири крариз 1941 лагьай йисуз хьайи башламишай Ватандин ЧӀехи дяведи кьетӀ гайиди. Гзаф жегьилар фронтриз тухвана. Хуьрерин дердияр кьуьзуь ксарал, дишегьлийрал, аялрал аватна. Абурни зегьмет фронт патал лап екеди хьанвайди. Дяведилай гуьгъуьниз хтай аскерри, чкадал аламай жемятди гьар са хуьр гуьнгуьна хтун патал зегьмет чӀугуна. Хуьрера, хуьрер мадни яваш-яваш авадан жез башламиш хъувуна. Амма 1966 лагьай йисуз апрелдиз хьайи залзалади чи хуьрерин тарихда фикирдиз текъведай хьтин гел туна. Хуьрер арандиз куьч жез башламишна. И кардани советрин гьукуматди вичин халкьарин гъил кьуна. Хизанриз кӀвалер эцигун патал пулдин махсус материалдалди, пулуналди еке куьмекар гайиди. Чаз чизва хьи, чи хуьр гьикӀ арадал атайди ятӀа. Им са тамари кьуна, къамишлухъ ракьунвай са чуьл тир. Хуьруьн бине кутун патал ина цӀудралди жуьреба-жуьре миллетри чпин пай, миллетрин векилри чпин пайни кутуна. Армиядин аскеррини ина хуьр кутадай вахтунда чпин пай кутурди я. Нетижани пис хьанач. Арадал районда чӀехи ва гуьрчег са хуьр арадал атана. Хуьре чӀехи совхоз тешкилна. Хуьре хъсан гамар храдай, къаличаяр храдай фабрика ачухна. Хъсан рекьер авуна, хуьруьз газ гъана, яд гъана ва икӀ маса крарни. Вири ибур чи халкьдин куьмекдалди, гьабурун зегьметдалди, гьелбетда, советрин гьукуматдин далудихъ галаз кьиле тухвай кӀвалахар я, чун гьа и кӀвалахрин шагьидар я. Исмаил халу, заз куьне куьгьне хуьре рекьер, хуьлер туькӀуьр хъувунвай тир. Гьаниз ни куьмекар гана, куьне гьана гьихьтин кӀвалахар авуна, вуч арадал хтана? Заз гьаникай куьне ихтилат авуна кӀанзава. Зарзалади зиян гана хуьрер и арандиз авуднатӀани, куьгьне хуьрер, чун ина ругуд хуьр ава, и ругуд хуьруьн чуьллерни гьакӀ баябан яз амукьна винелра. Чи ата-бубайрин маканар тир. Гьелбетда, алукьзава, исятда авай девирда авай жегьилриз гьардаз вичин хуьруьн, бубадин ватандин тарих чир хьанайтӀа, заз чидай гьалда, хъсан яз гьисабзава. Бязи инсанриз чизвач мун жегьилриз чпин ата-бубайрин макан. Гьаниз килигна за чи Хутарин хуьруьн адакай лагьайтӀа, чаз инал Садиковар лугьудай кьве стхади, сифте Эльфединани муькуь Вадим лугьудай касди, Исмаил халу, лагьана, бес, лагьана, чагай, лагьана, хуьруьз хъфидайди гьалда амач рекьер, лагьана, чна чи патай куьмек гуда, лагьана, чна аксари пулдин такьатар гана ва чнани хуьруьн жемятдин пайни кутуна хьизди, вирида кӀватӀна пул, вообще ана машиндик хъфидай гьалда амай тушир гьа рекьер. Рехъ ремонт авуна чна, хуьлерикай, анрикай, кӀамарикай турбаяр кутуна, та 7 километрдиз рехъ хуьруьз кьван ремонт авуна, гьахьтин кӀвалах кьиле тухвана. Гьадахъ галаз сад хьиз чна, ну, гила бязи жегьилриз исятда, маса гьакӀан инсанриз ял ядай чка хьурай лагьана, вацӀал чна вижевай хъсан хьтин навесни авуна, ацукьдай, ял ядай, гьанал гьар жуьреба-жуьре абур ийидай шартӀар яратмишна чна чаг жедай гьабуруз. Ахпа сад-кьве булахни мулкуна авай, гьабурни ремонт яз алакьна чалай. Гьелбетда, ибур хьайитӀа хъсан абур язва. За гилани лугьузвайди жегьилриз: гьарда дагълар авай ана къачуна, исятда девир гьахьтинди, арендадиз 1-2 гектар яна гьарда жуван кӀвачихъ, жуван бубадин ватандал хъфидай вахтунда лувар кткизвайди. Идахъ галаз сад хьиз чна хуьруьн жемятдин иштираквални аваз, Кьасумхуьруьн телевидение, журналистарни галаз хъфена чна гьа къучувалди чи хуьре еке пӀир авайди я, гьа пӀиран гьал акур вахтунда чна меслят авуна, гьа пӀир чна силикатный кирпичар хутахна, обшиватьна, цлариз ракьар яна, вилик вижевай садакьа-сада пайда навесар авуна, ихьтин кӀвалахар чагай кьилиз акъудиз хьанва. Авазва гьанра, атӀа школьникри кутур багъ ава чи хуьре, гьам исятда пул кусур кьунва, гьахьтин ам авазва, фикир авазва, Аллагьди сагъвал акурай виридаз. Лагьанвай тир чна и вирусар мешать авуна са тӀимил кьван, тахьайтӀа чна гьа багъни хъфена, пул кусдикай михьайтӀа, ам са шумуд йисуз бегьер хгуз, инсанрин рикӀ шадарда. Ихьтин кӀвалахар чалай алакьна. Чухсагъул, Исмаил халу, квезни ва гьакӀни гьахьтин рекьер хуьрел арадал хкана куьмекар гайи чи хуьруьнви жегьилриз, вири гьанихъ пай кутун инсанриз. Чна дамахзава гьахьтин инсанар чи хуьре хьунал ва мадни хьурай гьахьтин алакьунар авай дамахдай инсанар я чи хуьре. Чан сагърай куьн. Заз чи хуьруьнви гзаф шииррин автор, чи гьар са мярекатда иштиракзавай ФатӀимат Османовадиз гаф гузва. Ада вичин гафарал вичи кхьенвай шиир «Дагъустан» кӀелда. За нубатдин сеферда чи хуьре тухузвай мярекат инал алайбуруз ва хуьруьнвийриз виридаз мубарак ийизва. ГьакӀни чи Дагъустандин 100 йисан юбилей мубарак хьуй вири Дагъустандин халкьдиз. Къуй чи Дагъустанда берекатар артух хьуй, чи халкьдин дуланажагъ хъсан хьуй, чандин сагъвал гурай, и арада авай начагъвални чи арадай квахьрай. Аллагьди хуьй вири. Зи Дагъустан. Яшамиш жез гьар са миллет, арада аваз дуствал, гьуьрмет, къадимралай эхай зиллет, халкьар авай зи Дагъустан. Рухвайрик хьи кутан синих, игитар яз хьайи лайих, къастаралди кӀеви къилих, рушар авай чи Дагъустан. Ислягьвилин пак тир пайдах, вине кьун я кьилин дамах, КӀукӀни кукӀвал, дагъда булах, ятар авай чи Дагъустан. Гуьрчегвилиз авачир сан, багьа якъут тир гьар са къван, Кавказда виридалай кьакьан дагълар авай чи Дагъустан. Аслу тушиз йисан вахтар, бур няметрив ацӀай багълар, къизиларив тир барамбар, накьвар авай чи Дагъустан. Виридалай я чаз масан, чи играми кӀани ватан, кӀан туш лугьуз гъилер залан, икьрар авай чи Дагъустан. Чаз инал мугьмандиз чи хуьруьнви зегьметчи, са шумудни са йисуз бригадирвиле, агрономвиле совхозда кӀвалахна ва алай вахтунда Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Агамирзоев Алимирзе атанва. Буюр, Алимирзе стха, куь зегьметдикай ихтилат ая чаз ина. Сифтени-сифте заз квез виридаз и алукьзавай пакадин 100 йисан сувар, Дагъустандин 100 йис жезва, сувар мубарак ийизва. Куь кӀвалера шадвал, сагъвал хьурай. Куь рикӀера авай мурадар кьилиз акъатрай. И исятда и авай чаз чӀуру, амма коронавирус лугьудай акъатрай иски сагъ галаз. ЦӀийи йисуз квез сагъламвал гурай. Иниз заз са куьлуь хьтин ихтилат ийиз кӀанзава майишатдикайни, хуьруьн майишат язва, зи зегьмет чӀугур кӀвалахиз совхозда. 42 йисуз кӀвалахнава за гьа и совхоздин рекье, и чи Зимрухра. Исятда лагьайтӀа чи хуьруьн майишатдикай, хуьре чӀехи дегишвилер хьанва. Уьзуьмлухар кутунва чӀехи чилера. Исятда кӀвалахур инсандизни инал вичин кьил хуьдай хьтин абур мягькем мумкинвилер хьанва. Са къуз кӀвалахурла 700 агакьна къазанжиярни гузва. Арендаяр кьунва гзаф халкьари, чухсагъул чпиз, зегьмет чӀугуна, уьзуьмлухар кутунва. Уьзуьмлухар экономикадиз, любой кӀвалахда ийидай инсанриз, маса патарал фена, патарал фена зегьмет чӀугвадалди, инал фена вичин зегьмет чӀугурла хийирар къачуз жезва. Чпин чан сагърай, квез виридаз мубаракзава алукьзавай и 100 йисан суварар. Сагърай куьн. За чи клубдин художественный руководитель Асан Селимоваз гаф гузва. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу районэгьлияр, дагъустанвияр! Квез виридаз и Дагъустан арадал атунин, автономия арадал атунин 100 йисан юбилей мубарак хьурай, чан сагъвал хьурай, гележег агалкьунар хьурай, жедайбур вири шадвилер хьурай, и чи арада авай начагъвилин вирусарни пак хьурай, сагъвал гурай. Къе чи мярекатдал чи чӀехи манидар Раижат вах атанва. Ада чи вири мярекатра иштиракзавайди я. Къе ада чаз Дагъустан мани лугьуди ина. ЧӀагъанда авай 40 мез, 40 чӀалал рахада. ЧӀагъанда авай 40 мез, 40 чӀалал рахада. Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада. Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада. Дагъларни дереяр чӀагурдай макан я чиллерин Дагъустан, Дагъустан. Зегьметдин гьунарар къалурдай Дагъустан. Чаз дагъларай къвезвай ван чубанри шад кифиндин, чаз дагъларай къвезвай ван чубанри шад кифиндин. Малкъара хуьз зирек я Дагъустандин халкьар чин, малкъара хуьз зирек я Дагъустандин халкьар чин. Дагъларни дереяр чӀагурдай макан я цуькверин Дагъустан, Дагъустан. Зегьметдин гьунарар къалурдай Дагъустан. Вуч гуьрчег я Дагъустан, цуьк акъудна дагълари, вуч гуьрчег я Дагъустан, цуьк акъудна дагълари, уьзуьмрикай чна гамар храчирдай, куьгьне адетрикай са гъвечӀи сегьне къалурда. За хразвай и гамунал гьар жуьредин нехиш ава, чи мехъерал, чи мелера и гамунал кьуьлер ийида. На гамунал нехиш атӀуз ваз гам храз ни чирна, ни чирна, руш, икьван гуьрчег гам хразвай, аферин ваз, баркалла, руш. КӀани гада, шикил аваз, ай, Алагуьзли, Алагуьзли. Хран чна са халича, ай, Алагуьзли, Алагуьзли. Къастар кьилиз акатрай чна, ай, Алагуьзли чан. За хразвай и, за хразвай и гамунал, ай, Алагуьзли, Алагуьзли. Гьар жуьредин нехиш ава, ай, Алагуьзли, Алагуьзли. Чи мехъериз, чи мелера, мелера, ай, Алагуьзли чан. И гамунал кьуьлер ийида, ай, Алагуьзли. Чи мехъериз, чи мелера, ай, Алагуьзли чан. И гамунал кьуьлер ийида, ай, Алагуьзли. На гамунал нехиш атӀуз, ай, Алагуьзли, Алагуьзли. Ваз гам храз ни чирна, руш, ай, Алагуьзли, Алагуьзли. Икьван гуьрчег гам хразвай, ай, Алагуьзли чан. Ваз аферин, баркалла, руш, ай, Алагуьзли. КӀани гада, гада, шикил аваз, ай, Алагуьзли, Алагуьзли. Хран чна са халича, ай, Алагуьзли, Алагуьзли. Къастар кьилиз акъатай чи, ай, Алагуьзли чан. Бахтлу жеда чунни ахпа, ай, Алагуьзли. Къастар кьилиз акъатрай чи, ай, Алагуьзли чан. Бахтлу жеда чунни ахпа, ай, Алагуьзли. Квез салам алейк, ваха. Алейк салам. Ша, чан вах, ша, вун туй, рагъ туй. Квез гам храдай къуватар гуй, квез чан сагъвал гурай. Гам храна куьтягьайла, гьам ишлемишдай сагъвал гурай. Им зи патай квез пани гамуни. И балайриз ширин рухарни. Аллагь рази хьуй, валлагь, я Аллагь. Ша, ацукь. Гам храда курук квез. Жезан квекай гам храз? КӀекер хкатна, аферин, аферин. Жезва балайрикай. Бахтлу хьурай, балаяр. Куьмекдиз атанвайди я. Куьмек гайитӀани жеда, жезвайди, чизвайди гам храз. Балаяр, квез не, я, лишне квез. Аялри ширинлухар тӀуьрай. Не квез, не. Къала са кӀвак я, къала са бицӀи регъни я, я за иниз. Дуьз жеда, бала. Аферин, квез Аллагьди къуватар гурай, балаяр. Бахтлу хьурай. Ма, аферин квез. Рушар са гам храна тӀа, ингье са гам храна чна цлаз, яни рушар храй гебе, ингье кьвед лагьай башламишнавайди чна. Мубарак хьуй квез. Куь кӀвал къени хьуй. Аллагь рази хьуй. Акваз я руш, акваз, гьакӀ фидай туш я руш, чи кӀваляй паяр хутахтайди я, къачу ина жувазни. Аллагь рази хьуй, ма и кьве ич къачуда за, амукьрай аялри тӀуьрай. Аллагь рази хьуй, хъсан рехъ гурай. Чан сагъ хьуй. Аллагь рази хьуй. КӀекер лугьуда ингье, сифте-сифте кӀекер храда гамуна. Ибуруз кветер лугьуда ингье, кветер лугьуда ибуруз. И гамра шазвайди ингье гъаларикай. Гамра шазна чирда я за квез. Я има агъуз виниз ийизвай лаш я, лашуниз верци лаш лугьуда. Верци лаш лугьуда. Идаз гамуни йикъе лугьуда, йикъи гузва. Ина кутазвай ихьтин абурухъ тӀалар, ибуруз кацер лугьуда. Кацер. Ибуруз кукун тӀал лугьуда ингье. Ибур гамун тарар я. Тарар гамуни. Ацукьна манидал илигна рушар хразвай тир гамар. Къе чи мярекатдал мугьман яз член Союза журналистов России, член Союза писателей Дагестана, Куьредин хабарар газетдин отделдин редактор Хазран Касумов атанва. Буюр, Хазран стха. Гьуьрметлу юлдашар, лугьуз кӀанзава хьи, алай йис чи республика патал лап кьетӀенди я, инал лагьайвал, Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз алатай йисуз 28 лагьай октябрдиз Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр тамамарзавай Сергей Меликова махсус указдал къул чӀугуна, Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам хьуниз талукь яз лагьана указдал. Гьа указдин бинедаллаз вири шегьерра, районра юбилей тухуниз аквазва гьазурвилер. Лагьана кӀанда хьи, чи районда гьар са рекьяй чӀал хуьнин, адетар кӀвачел акьалдар хьунин рекьяй республикада чешнелубурукай тир Сулейман-Стальский райондани и лишанлу вакъиадиз хъсан гьазурвилер аквазва. Алатай йисуз декабрдин сифте кьилера районда тешкилна и сувар кьиле тухунин оргкомитет. Гьадан кьилени акъвазнава райондихъ, халкьдихъ рикӀ кузвай чи кьегьал хва Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. И оргкомитетдик квазва райадминистрациядин жавабдар работникар, яратмишдай интеллигенциядин векилар, общественностдин руководителарни. Гьа сифте тухвай оргкомитетдин заседанидал ада тапшуругъ гана и талукь къуллугъриз планар туькӀуьрунин сувар къейдда. Гьанал Майрудин Бабахановича хъсан план гьазурнава. Гьа планда чаз акурвал, вишелай виниз авай мярекатар районда тухуда. Автономиядин 100 йисаз 100 мярекат. Гьа ихьтин къайдада. Накьни райондин администрацияда Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз оргкомитетдин мад заседание хьана. Лугьун хьи, чи районда лап чӀехи тир дережада и сувар тухуз гьазурвилер акунва. Амма гьайиф хьи, коронавирусдин тӀегъуьндин ихьтин мумкинвал гьелелигда гузвач. ЯтӀани школайра, культурадин маканра, маса организацийра къе инал тухузвай хьтин мярекатар тухузва. За сифте лугьуз кӀанзава хьи, чи хуьре тухванвай мярекат лап хъсанди хьанва. И чи гъвечӀи балайри инал хъсан гьазур хьанва, чи муаллимар, библиотекадин заведующий Алла Ризаевна гьазур хьанва, аквазва хьи, хъсан мярекат хьанва. За и районда тухузвай хьтин мярекатра иштиракзава. Чи мярекат гьабурулай хъсанди хьана лагьайтӀа, зун югъанмиш жедач. И юбилейдихъ галаз алакъалу яз чи райондин Куьредин хабарар газетдани рубрика ачухнава Дагъустандин автономиядин 100 йис лагьана. Гьа чи газет патални алай йис кьетӀенди я, цӀи 90 йис къейд ийида чи газетдани. Чна алатай йисан октябрдилай Сергей Меликован указ акъатайдалай кьулухъди газетда ахьтин тарихдин макъалаяр гуз башламишнава. Чна архивдай къачунва ахьтин макъалаяр, гьабур гьазур ийизва за гьар нумрадиз. Вад макъала чна ганва, ни и неделяда акъатдай газетда жеда пуд макъала. Чна башламишнава гьа мани макъалайрин рубрика 1896 лагьай йисуз и Англиядин пешекарри и Хпуькьуьрин хуьряй ахъайди я живе, яни ртуть хкуддай мяден. Гьам исятда гзафбуруз кӀвалахар чизвач. Чна гьахьтин вакъиайрилай башламишна, и газетда жеда пуд макъала. Кьасумхуьрелай тир малярный станция, яни шир ягъунин кӀвалахар тухузвай, МТС авай тир. Гьа и пуд макъала чна гузва газетда. Къе инал кьулухъни чна абур гун йисан эхирдалди давамарда. Эгер квез ахьтин аватӀа тарихдикай, инал чи Исмаил Агьмедова, мад юлдашриз тӀалабзава чал агакьарун редакциядиз, чна гьабур чи газетда гуда. Тарихдикай рахадайла, инал зи рикӀел хквезва чи машгьур фольклор кхьей-кас, шаир Забит Ризванова лагьай тир: тарих гуьзгуь я, чун адаз мукьвал-мукьвал килигин лагьана. Чун инал къе рахай муаллимри, библиотекадин заведующийри тарихдиз вил вегьена, килигна, хъсан метлеблу ихтилатар авуна. Заз и чи Куьредин округдихъ галаз, и райондихъ галаз алакъалу хьтин гъвечӀи тир цифраяр, рекъемар гъиз кӀанзава. Абур за чарчел кхьенва, абур вири рикӀелни аламукьун четин я. За абурукай къе инал кьулухъни газетдиз макъалаяр кхьидайла менфят къачуна гьазурнавай хьтин гъвечӀи хьтин план я жуваз. Тарихдин кхьинри, ахтармишунри шагьидвал ийизвайвал, чи райондин сергьятдани атӀа виликдай зурба вакъиаяр, женгерни кваз кьиле фейиди. И Герейханован хуьруьн патав тухвай ахтармишунрин нетижада къадим тарихдин шагьид тир Шаран кӀвалдин сур малум хьана. Алимри тестикьарайвал, адан тарих чи эрадал къведалди 6 лагьай асирдилай башламиш жезва. Ихьтин сурар и Шаран кӀвал лугьудай чкада, ина Герейхановдай фидайла аквазвайди рекьин къерехда, гьахьтин 10 сур ава, ам чи тарихдин кьиле фейи вакъиайрин шагьидар я и чи сурар. Чи Куьредин уьмуьрда дибдай дегишвилер кьиле физ башламишдайди язва Дербентдин ханвиле Къубави Фетали хан акъвазардалай кьулухъди. Гьадалай кьулухъди Куьредин ханвал арадал гъуниз еке тир куьмек гайи кас я гьа Фетали хан. Пачагьдин гьукуматди Куьредин ханлугъ 1812 лагьай йисуз официальныйдаказ малумарна. Гьадакай акатзавай вахтунда Гуьнейский ва Кутур-Куьрвинский магьлаяр, гьакӀни Кьурагьрин, Кашанрин, Агъулрин ва РичӀарин хуьрерин обществайрин союзар. Вичин центр а вахтунда Кьурагьар тир, гьа вахтунда Куьредин округда яшамиш жезвай 10 агъзур кас агьалияр. Им гьа девирдиз килигайла лап еке тир кьадар инсанрин. 1865 лагьай йисуз Куьредин ханлугъ Куьредин округдиз элкъуьрна. Округда пуд наибство тешкилна: Курахский, Кутур-Куьрвинский ва Гуьнейский. И Куьредин округда и управление 1920 лагьай йисалди амукьна. Гьа 1929 лагьай йисуз Куьре округда и чи Кьасумхуьруьн, яни гилан Сулейман-Стальский районни тешкилна. Гьа йисалай башламишна чи райондин тарихни башламиш хьайиди. 1969 лагьай йисан 12 лагьай майдиз РСФСР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди и СтӀал Сулейманан 100 йис тамам хьунихъ алакъалу яз чи райондиз гана Сулейман-Стальский район лагьана тӀвар. Советрин девирда инал Исмаил стхади лагьайвал, гзаф дегишвилер кьиле фена чи районда хъсанвилихъди. Заз инал и чи тарих, вилик финин рекьер къалурзавай са бязи рекъемарни гъиз кӀанзава. 1928 лагьай йисуз Кьасумхуьрел 17 вилин муьгъ эцигна, ам гилани кардик кума, гьада инсанриз къуллугъзава муькъуь. 1930 лагьай йисуз районда лап чӀехиди тир гьа вахтундиз килигайла Герейханован тӀварунихъ галай колхоз тешкилна. Гуьгъуьнлай колхоздикай совхоз хьана, мад Герейхановский совхоз, инал алай юлдашриз чизва, чуьлда производствода кӀвалахзавайбур тир, республикадилай къецени тӀвар-ван авай совхоз хьана Герейхановский совхоздикай. А совхоздиз тежриба къачуз Польшада, Болгарияда, Чехословакияда, Венгрияда ва маса уьлквейра къвезвай тир ахьтин делегацияр. Гьа инин пешекарарни тухузвай тир гьа Болгариядиз, гьанриз, гьа тежриба къачуз. 1931 лагьай йисуз и чи райондин газетни акъатна. Сифте адан тӀвар тир «Колхоздин пайдах» хьана газетдин. Та 1961 лагьай йисалди. 61 лагьай йисалай 90 лагьай йисалди газет «Коммунизмдин гатфар» тӀвар алаз акъатна. Ахпа 1992 лагьай йисан январдилай адакай хьана «Халкьдин гаф». 2001 лагьай йисалай гила къенин йикъалди ам акъатзава «Куьредин хабарар» тӀвар алаз. И тӀварни гайиди язва и чи райондин агьалийрин тӀалабуниз килигна, чи къадим Куьре я, «Куьредин хабарар» хьун лагьана. 1931 лагьай йисалай инихъди чи газетди акъатнава 26422 нумра акъатнава. Яни газетди и райондихъ галаз вири йисара къуьн-къуьне аваз камар къачурди я, и кар ида къени давамарзава. 1933 лагьай йисуз чи районда эцигна консервердай Кьасумхуьруьн завод. Виликан Советрин Союзда лап промышленностдин кӀвенкӀвечи карханайрикай сад яз элкъвена и консервердай завод. И завод эцигунихъни ихьтин себеб авайди я. 1932 лагьай йисан 27 лагьай июндиз Москвада кьиле фена СССР-дин писателрин съезд. Гьа съездда иштиракзавай чи рикӀ алай шаир СтӀал Сулеймана. Нажмудин Самурскийдин тапшуругъдалди СтӀал Сулеймана Сталина гугузва гьа съездал ихьтин райондин план, багълар, уьзуьмлухар вилик финин, кутунин. яни емишар хьайила, уьзуьм агъар хьайила, заводни кӀанда абур гьялда. Гьа и пландиз килигна, СтӀал Сулейман гагай Сталина тапшуругъ гана Кьасумхуьрел завод эцигунин. Эцигна завод, ну, лагьайвал за, СССР-да промышленностдин кӀвенкӀвечи карханайрикай сад тир. 12 сеферда и заводдиз РСФСР-дин Верховный Советдин, Министррин Советдин, ВЦСПС-дин гъиляй-гъилиз къведай яру пайдахар гайиди. Орденар, маса наградаяр заводдихъ гзаф хьана, гьайиф хьи, гуьгъуьнлай а заводдин кӀвалах акъваз хьана. Ада заводди вичин советрин девирда кӀан кӀвалахзавай 2000-дай виниз инсанри. Сезондин вахтунда аниз гъизвайди я студентарни. Вини ЦӀийи Муьхуьн кьиле аваз гилан ама студентрин городок лугьуз. Гьана яшамиш жезвайди я заводда кӀвалахзавай чи студентар. 1936 лагьай йисуз СтӀал Сулейманаз Ленинан орден гана. Гьа и йисуз Агъа СтӀалдал электростанцияни эцигна. Райондин тарихда 1941 лагьай йисуз башламиш хьайи Ватандин ЧӀехи дяведини вичин гел турди я. Ну, залан гел турди я. Чи райондай фронтдиз 3930 кас фена. Абурукай 1820 касдиз хтун кьисмет хьанач, Ватандин азадвал патал абуру чпин чанар гана фронтда. Чи гзаф райондин агьалияр гьукуматдин чӀехи дережадин наградайриз лайихлу хьайиди я. 45 лагьай йисуз уьлкведи, адан халкьди, яракьлу къуватри гъалибвал къачурди я. И кардикни за лагьайвал чи райондин агьалийрин, гьакӀ майишатринни еке тир пай квайди я. Дяведа женг чӀугвазвайбурулай къецяй колхозри, и муькуь майишатри, инсанри чпиз бегьем фу нен тийиз, чпи кӀватӀай техил, як, нек агакьариз хьайиди фронтда женг чӀугвазвай инсанриз. Гьадалай къецяй алукӀдай партал, бегьлеяр, ихьтин шейэрни гайиди я, чи райондин еке тир пай кутунвайди гъалибвилик. 1946 лагьай йисуз Герейханован хуьре ачухна консервный завод кӀвалахиз башламишна. Гьа иникни пай кутурди я, виниз стхади лагьайвал, урус халкьдин пешекарар къвезвай тир, гьабуру еке пай кутурди, савадлу хьуник, сагълам хьуник инсанар. И консервный заводдани кӀвалахзавай чӀехи пай тир Урусатдай атанвай урус халкьдин маса векилар. Инал Алимирза стхади лагьайвал, багълар, уьзуьмлухар кутазва чи районда, йикъалай къваз, йисалай йисуз артух жезва, теплицаяр, майишатар арадал къвезва. И кардиз гзаф куьмек гузва, и за лагьайвал, программайра иштиракунини, и инвесторрини еке тир пай кутазва и кардик. Багълар хуьни, уьзуьмлухар хуьни халкьдиз гузвайтӀан са хъсан кӀвалах я, халкьдиз кӀвалах жезва. И чи хуьруьн чӀехи пай сад авазва кефер патани Москвада гьанра. И багълар кутуникди чи хуьрени хъсан уьзуьмлухар арадал атанва. Яваш-яваш жегьилар хквезва хуьруьз. ТахьайтӀа чаз аквазва куьчейра, куьчеяр ма, кьвед-пуд кӀвалер касни авачирбур. А жегьилар хтун има хъсан кӀвалах я, и карни алакъалу я, и багълар, уьзуьмлухар кутуниз. Районда мад и шегьердин къулай шартӀар программади еке тир кӀвалахар тухузва программада. Сагъламвал программа сад виридалайни важиблу программайрикай сад им я, вучни коронавирус пайда хьанвай и арада герек я. Райондин центральный больница и программада капитальный кваз ремонт хъувуна, поликлиника ремонт хъувуна, са шумуд хуьре ФАП-ар ремонт хъувуна. Идалайни къецяй и программада Цумурдал модульный лугьуз кӀватӀзавай фельдшервилин, акушервилин пункт хьана кӀвалахзава, гьа ихьтин ФАП эцигнава Испикрин хуьрени, мукьвара гьамани ишлемишиз вахкуду. Инал Испикрин хуьруькай ихтилат кутазва, алав квез кӀанзава хьи, и цӀийи йисан сувар йикъара муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович нубатдин сеферда фена гьа Испикрин хуьре килигна тухузвай кӀвалахриз. Федеральный вад программа уьмуьрдиз кечирмишнава гьа Испикрин хуьре. Къир цанва, куьчейра эквер тунва, а школадихъ галай пищеблок авай тир, чкӀизвай пищеблокдиз ухшар авачир. Къе са бязи шегьерра авачир хьтин пищеблок арадал атанва Испикрин хуьре. Гьа ихьтин кӀвалахар районда гзаф ава. Дагъустандин автономиядин 100 йисан юбилейдин мярекатар тухун асул хиве авур везифа язва культурадин маканрин. За инал лагьайвал, чи гьуьрметлу Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханов кьиле аваз культурадин хилени еке тир кӀвалахар тухузва. Ну, ина за культурадин адан тарихбур кхьенва, за абур инал кӀелун лазим авач, гьихьтин агалкьунар чахъ культурадин рекье хьанватӀа чи гьевескаррихъ, манидаррихъ. Ада вири Россиядин, международный конкурсра кӀвенкӀвечи чкаяр кьунвай чаз ина манидарар ава, ихьтин Кьасумхуьруьн далдамчияр хьтин ансамблар ава. Гьабуру чпин кӀвалах давамарзава. Ихьтин хъсан шартӀар авачтӀани, заз лугьуз кӀанзава, чи Эминхуьруьн культурадин ял ягъунин центр лугьуз исятда, библиотека, культурадин кӀвал санал алаз. Районда хъсанбурукай сад я. Гьи рекьяй хьайитӀани тухузвай шадвилин мярекатра чи культурадин кӀвали, библиотекади иштиракзавайди я. Райондин руководстводи хъсан фикир авайди чи культурадин и маканрин гьакъиндай. Инал заз мад сеферда Алла Ризаевнадиз лугьуз кӀанзава ихьтин мярекат тухуна чухсагъул чи школьникриз, муаллимризни. Лугьун хьи, Алла Ризаевнадини районда тухузвай мярекатра активвилелди иштиракзавайди я. Алатай йисуз районда кардик квай терроризмдиз акси комиссияди конкурс малумарна, и терроризмдиз акси хьуна, ада къайдаяр чӀурунин вилик пад кьуна и конкурс. Гьабурукай са бязи материалар чи газетдизни гана, заз абур интернетра гьанрани килигназва, лап хьтин хъсан материалар гьазурнава чи райондин агьалийри. Ну, гьана Алла Ризаевнади приздин чка кьун, им гьелбетда еке тир агалкьун я, дамахдай кар я, мубаракрай. Чан кьулухъни гьахьтин абуру иштирак ая. За инал лагьайвал, и районда еке тир кӀвалахар тухузва, къенин юкъуз заз чизва тухун къайдада. За и районда тухузвай кӀвалахрал, райондин агьалийрин агалкьунрал дамахзавайди я. Заз гьакӀни жуван шиир «ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал» шиирдал куьтягьиз кӀанзава. ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Килиг садра туькӀуьр хьанвай тегьердиз, аквазвай гьар са хуьр са шегьер хьиз, багъни бустан агакьнавай бегьер гъиз, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Ричал мевер, ятар вичин девлет тир, купул ятар сагъламвилиз женнет тир, латарин пӀир гьар са касдиз куьмек тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са рекьяй машгьур ксар бул авай, гьуьрмет-хатур садвал хуьдай къул авай, бул берекат агакьнавай зул авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Къадим Куьре вичин асул бине тир, ЯркӀи падни хайи сухта неве тир, НуьцӀуьгъ дагьар чи тарихдин къене тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са хуьруьхъ дамахдай са кар авай, машгьур ксар баркалладин зар алай, 20 асирдин Гомеран пак тӀвар алай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. КӀурагь чирагъ, Гуьлгери вацӀ дамахар, кьуд пад язва Абукевсер булахар, дере-тепе авай гуьзел яйлахар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Хуьре-кӀвале гьуьрмет-хатур вине тир, кьегьалрин хайи макан вине тир, гьарна сад са, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са хуьруьхъ бахтунин экв куькӀвенвай, рехъни куьче къайдада аваз туькӀвенвай, кьезил шагьвар гатун юкъуз къекъвезвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гуьне пата шумудни са хуьр авай, гьар са хуьруьхъ еке тарих, сир авай, Сайтар хуьре ажайиб тир вир авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Арифдарар, шаирарни гьакимар, Гьуьсейновар вири язва алимар, авазва чахъ машгьур тир хуьр Алкьвадар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Ичри-чуьхвер гьар са емиш бул авай, гьар бегьердиз дигай бере зул авай, мумлагь чуьлер, дере-тепе, тӀул авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Акъатнавай шумудни сад алимар, генералрин хуьр хьанавай Цумурар, Ичин, Качал вичиз хьанвай къуншияр, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гуьлгери вацӀун чапла пата синеллай, муаллимрин хуьруьз элдин сивеллай, Курхуьр акваз гуьгьуьл ачух жезвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Сардархуьруьн яшар хьанва 5000, ятӀани чаз аквазвач ам яз какур, хуьр язва ам инсанрин лап такабур, ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал, Эминан хуьр шегьер хьиз къе аквазвай, ЦӀийи Макьар къуншидал мад алазвай, Дашлу тӀулал Чуьхвер хуьр диганвай, ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал, ЦӀийи Мамрач, ГъвечӀи Стха хуьрерин, майдан хьанвай мел-мехъерин, демерин, йифизни кваз нур чкӀанвай экверин, ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Сергьят хуьрла баркалладин кар авур, чи Радима игитвилин тӀвар къачур, гьич садрани леке къведай кар тавур, ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьам тарихни пак чкаяр 20 авай, Дуламасин Макьарин вир мад авай, яшни вичин 90 хьанавай, ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. ЧӀални тарих хуьзвай хва Къагьриман, кьиле авай чи алим хва Нариман, йикъалай юкъуз вилик физвай зи макан, ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Дамахда за, дамахда за райондал, заз играми, заз багьа тир райондал. За мад сеферда къенин ихьтин гуьзел, хъсан, итижлу мярекат тешкилна Алла Ризаевнадиз ва ина иштиракур чи балайриз, ихьтин нубатда чи муаллимриз, амай чи инал шиирар кӀелай юлдашриз, иштиракай чи гьуьрметлу стхайриз лугьузва чухсагъул. Заз вири райондин агьалийриз мубаракиз кӀанзава и Дагъустандин автономиядин 100 йис. Къуй чи Дагъустандин уьмуьрда, чи райондин, хуьруьн уьмуьрда жезвай кӀвалахар вири хъсан, хъсан, хъсан кӀвалахар хьурай. Заз инал эхирдай и мярекатда жуван ихьтин, гъвечӀи ихьтин савад ктабни авайди за гьазурнава. Ибур за чи библиотекадиз жуван патай гуз кӀанзава. Мад сеферда квез чухсагъул, агалкьунар хьурай квез. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, чна и ктабар куьне ганвай чи аялрал, кӀелдайбурал агакьарда. Сагърай квез.